Yes, so my people, now good afternoon. Una good afternoon, oh, my country people. Una happy weekend, oh. How una dey? Hope una dey okay. I greet una according to una time. I don come back again. Yes, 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 my people, please help me share this video. So someone just pay my attention with these two winches. Two winches sitting on the wall. One named Cora, one named Winifred Ashawo. Two winches. Two winches. Two Ashawo people. Hey, hey. My people, eh? This life not balance, oh. Oko me, oko something. So Winifred, eh? So you and this girl na friend, eh? Oko, oko. You and this Ashawo wey be Cora Obedi. Una see, here we bird of the same feather floats together. Una see these two Ashawo wey make two men dey cry for social media. Cora Obedi make Dean come dey run mad. Cora Obedi, wetin Cora Obedi do Dean? Dean come come out. I'm done. I'm done. I'm done with this marriage. I'm done. Cora is this, is that. I'm done. I'm done. Winifred do such evil to my brother Dion. Dion come out. My story, my story, episode 1, my story, episode 2, my story, episode 3. Oh, Baba, Ikwo, women, una too strong, oh. Women, una too get power, oh. You guys are very, very winch, oh. Make una come see two witches. Make una come see two witches. One name Winifred, one name Cora. One name Winifred, one name Cora. Make una come see two witches in social media. Wey cause men brain come dey gaga. Dio comment, I'm gonna sue you. I'm gonna sue you. I'm gonna sue you. Wagumegekere. Wagumegekere. Dio comment, my story, my story. What is your story? This is my story. My episode 1, episode 2, episode 3, episode 4. Una see these two women, make una run for these two women. Awi biaja no wo wo ashawo kobo kobo. Our ashawo, the women wey dey make men head dey gaga. The women wey dey cause gaga for men. Na be these two women. Guys, please help me share this video. Eh, Cora. Cora Obidi na ashawo ne fi area. Cora na ashawo and Winifred. Wey go use all the old bleaching cream take finish her body. Call herself a pastor. Tufiakwa. Don use all your chemical cream, organic cream, banana cream, Nineveh cream. Take finish all her body. Eh? Take finish all her body finish. She go come out. The Lord said, the Lord said, the God is say, the God is say. Only woman wey dey marry two men at the same time. Nobody is forcing you to marry man. Winifred Ugboni pastor daughter. Nobody is asking you to go and marry that man. No, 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 no. I wish you just do the rightful thing. Because marriage is not do or die. Oh. Marriage is not by force. No, no, you can't force someone to marry any man. No, no. I'm just against that. Okay, you can't force any man and any woman to marry man, and you can't force any man to marry a woman. No, but do it in a proper way. All these days, life even come better pass this modern life. Olden days when a man go marry woman, iye ave eyin wa. Eyin wa, they go use them take swear for swear the this thing. Make una see these two winches. This our ashawo no care. That one will carry breast come out and carry breast and pint come out. You think say one responsible man come marry you? If you like na oyibo, marry well. After all, that oyibo no dey eat emue. Dim no dey eat emue. Dim very, very responsible man. He can never marry you to till in the evening. And even you wey no get character. This Korah na dirty girl. Korah can even wake up in the morning, clean everything. Korah wake up in the morning, the next thing go dey do live video. The next thing go dey take tablets. My vitamin A, D, N, Z, Q and A. She cannot even do anything. Even the place where she take dey do video, everywhere go dirty. Which man wan carry you? Winifred don't know how to cook. Winifred go go YouTube, go dey learn how to cook ordinary ogbono soup, ordinary egusi, how to even make pounded yam. Ah, genocide wey yeah, man. Genocide na man you be wey yeah, eh. Which man, which African man wan marry a woman that don't know how to cook? Which African man wan marry a woman who don't know how to cook? Who don't know how to cook egusi and ogbono soup? Which African man? E no dey. E no dey. Make una come see two winches. Two winches that sit in the wall. One name Korah, Korah Ashawo Kobo Kobo. One name Winifred, a woman who married two husbands. Now you see come out, come dey preach for me. Me wey no be really Christian like that. And me, I have the fear of God more than you that carry Bible put for heads, that use Bible to deceive many people. Even your own father wey be Ugboni man. A man who cannot handle his own family, he call a woman. A pastor who cannot pray and seek the face of God for his own daughter marriage is not a pastor. He call Ugboni pastor. That is why I call this man Ugboni pastor. Winifred father is Ugboni pastor, the only man who have guest house in Edo State. The only pastor who get hotel near Yahweh Kiawuwe. Near Yahweh Kiawuwe. Look at this year, two ashawo wey cause men head dey gaga for social media. Can you guys imagine? Do you know what Dim went through? Dim went through more than a year. Go come out, Dim go come out. I'm gonna sue you. I'm gonna sue you. I'm gonna sue you. I'm gonna sue you. Dim come out, my episode 1, my story, my story. What is your story? This is my story. Episode 1. This is my story. Episode 2. This is my story. Episode 3. A Winifred turn my brother to become episode 1, episode 2, episode 3, episode 4. My story, my story, my story. Huh? Idere! The two adulterous women, divorcee, one na divorcee, while the other one, you are not divorced yet. Winifred, you are not divorced yet. You are adulterous, adulterous. Oh my, man. You are adulterous, they make me dey sick. I don't like women who behave like you. I wish you don divorce Dion and Dion come out. They talk say, "My story, my story." Me, myself, I go insult Dion. Ihuela, why, my brother? Go and look for different women out there. There are many beautiful women out there, man, that have a good heart and a good character. But this one, my people, e no be like that. E no be like that. These two women, they be winch o. Wale niya o. Breaking news o. Breaking news o! Make una come see two women o, wey cause two men gaga. One na white man, one na black man. One na white man o, one na black man o. Dem make these two handsome men. Oh, where the picture sef? I for put the picture. Dem make these two handsome men gaga for social media. Ihwo, wa ngori, wa una too get power. That is why my old father will talk say, if you want to live long, you respect women because they are dangerous. If you want to live long, women no go make you live long. These two ashawo women, dem make two handsome and intelligent men for this social media gaga. Ah, man. Now you could have come out. I'm going to write a story. Do you have a story? Anyway, sha, even the story wey you even write sef, you even disgrace your father, Anthony Obidi, the ashawo man, wey go marry your brother wife, go dey fucky fucky, go dey loyeke, go dey ofion ofion ofion, follow your brother, your brother wife. Tufiakwa, abomination, e dey una family. Awa. Awa, e dey una family, man. E dey una family. Winifred, wey go marry keyboard man. Winifred, you are a disgrace to womanhood. You are a disgrace to Christian. You are a disgrace to proper real Christian. Your father is a disgrace to real men of God in this whole world. Your father, Charles Asabo, AKA the Bony Pastor, is a disgrace to men. A man who claimed that he have money. His daughter went to Canada to go and lie to Canadian government to go and seek asylum. Shame on you. Shame on you. Can Dangote's children go to UK, Canada, wherever to go and seek asylum? Oh no, capital N-O no. Can Igbinedion children go to Canada, America, UK to go and seek asylum? Oh no. Wa wa gunu wa wa no ta era me go, era me go. Igho ja, igho sono. Digho no me a pastor. No we fake. No toge. Ni we toge. Pastor wey her daughter go lie to government in Canada. Winifred, if you know what is good for you, you better get inside. If not, there are people that go to write to Canadian government and tell them your true life story and give them your father name and everything. You will be deported back to Nigeria because you lie. You lie to Canadian government just the way this ashawo kobo kobo Korah lie, deceived him, used him to get what he get today. If not be him, who even know Korah? Who go dey watch you? Who go dey watch you? After dem don brought you up finish, you come say, "Who are you?" Your sister wey be pot seller, that smelly thief as well, wey dey Nigeria, wey dey thief Facebook money, wey know say if you are in Nigeria, you are not allowed to monetize. The same pot seller will come out, that yeye Nancy, say, "You are a thief." I mean, well, she's the biggest thief. She's the biggest social media thief. She's stealing Facebook money. All of you that live in Nigeria, you guys are not allowed to earn money on Facebook. The day wey Facebook come know now, say Facebook, una not good. Meanwhile, Facebook say no, you guys are not allowed. Na so e be when you seek asylum with Nigeria, Nigeria country, or Igbo no dey accept Nigeria as asylum. Dem feel say una be criminal, una be thief, una be witch, una be whatsoever. That is why people don't accept Nigeria as asylum. You see, Waria Nigeria, Iya Keke Nigeria. Just look at the name, Nigeria, Oria, even Oria, Nigeria. For Benin language, ria mean wetin don keke, wetin don condemn, wetin don spoil, na im ria mean. Who give that name to that country sef, Nigeria? It's a very useless name, man. Yes. Make una come see these two ashawo wey cause two men gaga for social media. Eh? Ding, Ding just come out. I'm gonna sue Korah. I'm gonna sue Korah. No, my children. She can't use my children to make money, ma. I'm gonna sue her. I am American citizen. I'm gonna sue her. My brother John come out. My story. What is your story? My story. I am American citizen. My story. You can imagine the two American men. Now these two yeye Nigeria women condemn their life. Condemn their life. Dim is America, a white man, you know, America born. John as well is an American who went to America at the age of 16 years. It's America as well. All these two ashawo. Korah went to China, go do ashawo, go dey naked herself, who use the hand take dey hold pole, ofia ofia with a dirty yansh. Na him Dim take see am. Na him good for you, Dim sef. Well, Winifred, the daughter of Ugboni pastor, America-based Dion went to Nigeria to go and sell a car. Ugboni pastor follow him to buy a car. Ugboni pastor introduce her two children to Dion. You can imagine. Pastor wey dey do hook up. Hey, hey, Baba. Pastor wey dey do hook up. Eh? Hook up pastor. Hook up pastor. Hook up, oh. Eh? Hook up pastor. Wa kia kia, wa fuya wu, awu ndan, awa ashawo kobo kobo, awa ashawo kobo kobo. Evil, evil people. Just imagine these two women who are so wicked, cause pains in the life of two men, two handsome men. So two of you go carry picture together. Divorcee versus a woman that married two husband at the same time. Can you just imagine? Ew. Ewo. A Winifred. A Winifred. Papa. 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 Ashawo. Ashi wele wele. Adulterous woman. Ashi wele wele. You never reach to marry, you go marry at the age of 21. At the age of 21, you suppose to dey eat life. Don't rush into marriage, ladies. Enjoy yourself before you marry. That time your eye don open. Ufia one, you don open eye. Now you by yourself choose man wey you wan marry. Winifred see America man. Oh, it's America. Oh, wow, America. And you claim say your father get money. So why you come trip for a guy wey come from America? Why your father go do hook up for two of you? Oh, this my daughter. This my daughter. You can go and, you know. John, oh, wow, John. Where are you from? John, I know now. Yeah, bro. I'm from America, bro. I'm from, yeah, bro, yeah, bro. Oh, America, yeah, man. Yeah, yeah, that. Oh, wow. That is very good. Winifred, Wendy, come, come, come. Come and see this young guy from America. When you say, oh, America, wow. How you doing? Oh, I'm fine. I'm fine, girl. Wow, you look beautiful. Really? Yeah, you look beautiful, man. Ejo, ejo ya lao. Ejo, ejo ya lao. Ejian we o, nyema mi oku. John say, oh, see Pastor pikin. See Pastor pikin. You know, e go be a good wife. Look at una, see. You, Edi Adodo, awo gbanu e, unu gbanu ari abonse. Edi the fake man, the fake keyboard man, the ashawo. Adodo family wey be ashawo kobo kobo. You can just imagine. You are Ifa undonhin. The day Winifred did a burial party, Mr. John Osage was there, and you was there playing keyboard. Oh, Baba, èmi ra gbọ̀nà o. Agbọ̀nà di mi, man. The life is deep, man. So you was there with Dion dey with his own wife that day. They celebrate his wife birthday. This girl, this Unda wey he call himself Eddie Adodo. Hey, my people, come and play keyboard. Prom, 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 prom. Prom, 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 prom. So at that time, you and this Winifred, they do one fian fian for bed already. Oh, Ojama Baba. Edion. Sarabana, no yo ho no ma we o. No yo ho no ma we Dion Osage. May God give you a man, a woman that will love you for who you are. A woman that will care for you, that will be there for you. Because there are men that say, Dion, they already travel. Let's forget about travel. There are many women that live in Nigeria. As I still talking right now. As I dey talk right now, there are many women wey dey Nigeria and the husband living abroad. They say they keep themselves. Now, who wan condemn, who wan ria, na him go ria. Now, woman wey wan ria, na him go ria. Let's forget about it. A woman that cannot stay, even the travel wey they talk say John dey travel. So John no dey spend more than 2 weeks for travel. Go here 3 days, go here 4 days. John don spend more than 2 to 3 weeks in travel. He go still return back again to Nigeria. So which kind travel come stop am? No, no be travel. So na John and Winifred know emini ami where yeye marriage, a marriage ozuo, a marriage they give the man. I give you 1 month to come and marry my daughter. Wa sa lua. Kuwe kira ne ashawo pastor wey marry five times. Now that same pastor come put hand for my head. He won't bear me on your own. I will call my Olokun, may give am slap for face, man. I will call my juju, we la dia. Oh, bana me, oh yeah, mu bijo, oh me. Egege, mu bijo, oh me, me. That's why. See, go and check those that serve juju. They serve the juju with their whole heart and pure heart. Iyan fie bebere, go and check. Those wey dey serve God, they dey serve God with evil hearts. They don't even respect this God sef. They call God. Look at Winifred. Now tomorrow you say, "Ma ba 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 ma ma kare ba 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 ma re." I lay the hand on your head. I pray, may God Almighty bless you. Ah, ma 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 yeah ba ba ba. Oh yeah, amen, amen, amen. Fake speaking in tongue. Look at these two women. You guys make good men to be crying on social media. Dingo come out, Dingo cry, cry, cry. I'm gonna sue you. I'm gonna sue you. I'm gonna sue you. I'm gonna sue you. Now that man come talk for live video. Every small thing. I'm gonna sue you, man. I'm gonna sue you. I'm gonna sue you. John go come out. My story. My story. Episode 1. My story. Episode 2. My story. What is your story? Oh, Dion. It turned John to become episode 1, episode 2. My story, my story, my story. Hey? Which marriage dey perfect? All of them, not that way. Ejonima, Ejonima. All of them marriage worse pass Dion and Winifred marriage. All of the marriage worse pass Dion and Winifred. Now, so even the husband dey smoke igbo. The husband dey smoke a cigar, dey smoke, dey drink. All of them. Everybody call am, everybody comment am. When January, na lie. John better pass all of them. Winnie Fair was not suffering in Nigeria when she was living in Nigeria, man. You know, they live in a very fine, big duplex. Now John then get her. You all saw it. She have car. She have business. What else does she want? Uwe no wewe. Ashawo kobo kobo. You want to go to America? Why can't your father send you to America to go and go to uni in America to pay? Your dad cannot even pay it. That caller talk say, "Oh, Winifred sister, that they go America." But today, wey John talk say, Winifred sister was living in Italy. Italy, the cheapest country. Why agree o? Italy na good country o. You know say we Nigeria, we say Italy, Italy. You can imagine a big man daughter dey live in Italy. Where are we Italy? Oya bashawo. Winifred sister was living in Italy. Before her own husband come enter RIP, his only John was the only family members who dey there for that woman before she now relocate back again to Sweden. Sweden, OJ. Winifred, our man, something wey you do very, very bad. Our chabo, our chabo, kobo, kobo. Abina Kora, that one wey dey carry naked dey, that one wey be say if you like, she get all the whole money wey dey this world. She still begging. She still begging. A slave to money. Cora, she's a slave to money. May God not let me be a slave to my money. God forbid. Cora, she's a slave to money. I'm I mean nothing. She still beg, she still complain upon the money, upon the cash you are earning. God, you wan carry the money enter heaven, carry am go heaven. You wan carry am go heaven. How can you be a slave to your own money? Igbo people, eriwakajede, uwajijuwa, una pikin, una children take even do money sef. Na so Igbo people be. Very stingy, greedy human being. Na the greedy pass for the whole Nigeria. Look at this one. Agbo. Agbo women, they don't stay in husband house. They be ashawo kobo. They be ashawo kobo kobo. Agbo. Ije me go. You go to where o, Ava. Agbo people food their Agbo Ishan people. They be ashawo. Una use our two great men turn to mad people for Facebook. Dim. Na Dim come dey okay now. Na Dim come get himself back. It was not easy for him. You can imagine a man wey cry come out. After 5 days when his wife born, the man come cry come out. "I'm done, I'm done, I'm done, I'm done." No be ordinary. The man was fed up. Na oyibo man o. E no fit be like white people wey say, black people say, "Marriage, the man, marriage." Na oyibo man, the man cry come out. "I'm done, I'm done, I'm done." Look at two black witches. Two black witches. One name na Cora, one name na Winifred. Make I leave una jare. Na bye bye, my people. Bye.